Imes PAODAM miyang tabiri basing busur balana kurumzari ngasigi maruba pau pizari. Lupa karo chabagi senfam startup scheme gita duna lairiba ase kana balowi duna senthok lambi laina bahot na minasi haina Chief Minister N Birena phungdokre. Gautam Adani gi lanthum thizin gadabani haiba kholau lauduna CPI Manipur State Council na wakan fam chathakre. Film making gi matang na chatharakhiba workshop loisinkhre. Loinana IIT Bombay gi chahita nipan suraba mairoi ama hostel mathol taret subadagi chokthaduna sikre. Paumucha khane pizari. IGA South ki meeting makhada taramanga suba Assam Rifles na senduna thasegi maridagi hoduna chatkiba organic farming education tour gi flagging in ceremony thoram ngasi Chief Minister N Biren amadi Major General Rajan Sarawat yauna Mantri Pukri da leiba IGA South ki Mantri Pukri garrison da pangthokre. Thormaduda Wangangladuna Chief Minister N Biren hai Manipur lengakna changsaliba war on drug da Assam Rifles ka loinana lenga asina drug kaya phakre popi yanthatpada Assam Rifles na saruk yaduna lawriba thodang ase thagatli. War on drug ase miyam amadi hawalakliba nahasingbu nisagi chaithengdagi kanduna hena faba punsi lambi ama pinabagi pandamda lenga asina paikhatpani masi popi plantation tawriba natraga drug karbar tawriba singi mayokta nate makhoibu afaba lambi da chatnabani. Mahangna makha taraduna hai chingda popi thanabagi dama uwa yanthatpana soil erosion kokhanduna soil erosion thohanduna hauzik ising phangdabagi achawbak macha am oidi chahi tara kungi matungda Manipur gi fivam ase karamba fivam da laigani haiba tamba ngamde maramasina miyamna su chingda uwa yanthatpagi thabak ase thadoklasi. Lamdam asida lairiba mipung khudimak sarkari thabak piba ngamba nate lenga asina karor chamagi senfam startup scheme gi taduna lairiba ase kanaba lobiduna senthok lambi pinaba honaminasi. Poppy plantation yanthat kraba mafam singda senthok laiba amadi productivity wangba alternative crop sing thanaba sarkarna selli haiki. I'm telling you again, the government is not against you. Assam Rifle or police or myself is not against you. We are launching this war on drug to save you and your generation, to save us and our generation. Ekhoigi isasung isusing lakadab generation kananabagi ekoi maduda tawbane koi kanamtagi against tawbane kana gumana hai thabak government employee government. No, we cannot provide all the 30 lakhs people to the government employees. 30 lakhs people who government employed. Now we have opened the startup hangago like 100 crore targale. You come and apply. Now tawning farming tawning bra kari business tawning kari tawning electronics ki tawning bra. Now planning department da. It is widely circulated. Magi bayanda loina phangmani. MPCC gi Vice President Hareshwar Goswami gi Wangkhai Konsam Laikai da leiba yumda sakhangda basingna nongmai round tarani thoirom kapsalambagi thawongbu yaningda phongdokladuna Wangkhai Puka Lampakta ngasi High School Block Congress Committee na sinduna wakan infam maphamkre wakan infam aduga mari lainana High School Block Congress Committee gi President Akham Bimal Chandra na hai Leibaki oiba tongan ba thaudok kaya da saruk yaduna afava suggestion kaya piriba leader amagi yumda nongmai kapselamba haibasi akan mamawongda condemn tawi thawong ase lenga asinasu taraina lofam thokte leibaki afana ba thodang loriba kaya singi mathakta asigumba nongmai kapsenduna kihan khangan bagi thawong chatharak pataragadi leiba ase karamba fivamda lakadawribano gun culture tawribasing asigi mathakta action lokhatnaba tungan ba case amadi complaint kaya tawkhre adubu ngasi fawwa chenabasing fagatuna chapchaba action lokhatkiba leitri maram asina handak
थोकलिबा थौदोक असे खक्के वाफम नतना मरम चादना लाइसेंस कन पाइदुना मियाम मरक्ता नोंमै कापतुना अके खंग पीरिबसिंग लैंगाकना चपचाबा एक्शन लौखटपीदुना मतुंगदा असेगुंबा थौदोक अमुक हन्ना थोहंदनबा होनबियु हाइकी वकन मिफम अदुदा युमलक्ता नोंमै कापसिंदुना अके खन पीबा यानिंदे इकाई अखोई गन कल्चर पामदे शांति पामी नोंमै पाइबा हैतबसिंग फारगा जंगलदा थंबिख्रो अखोई शांति ओइना हिंगहल्लु हाइना थाबा ब्लैक कार्ड कया पाइबगा लोइनना खोलाव कया लौकी हाइरी नोंमै कापसल में थौदोसी मसिंग langam dan thokre ar masi aina khanjama tamda government su masi tunggoina sigma thokdo thorok tramai damakta akhoi masagi government na gan nongmi issue tawdi se sagi license issue tawdi sing marak sida akhoi sagi karam khar di masanga thongna basin na tabida akhoi criminal reputation sin na bra bagi akhoi ra khitang praja me akhoi thamoi da pawum lai aduna government na masi komno thigat pi ra kanda mara liba khudimaksi atu matong da phar kanda ain go chara pi ra kanda sigma thokdo se amu hana thon bi ra kanu maram di praja akhoi ji sigum ba mayam si tabra ngai tre tabra ole sigum tang thamjage कुमजा लिसिंगनी कुलुमदोय कुनवरी की लेंगा की बजेट मिचम मियामगी मायोक्तनी जॉइंट पार्लियामेंट्री कमिटी सेमदुना गौतम आदनी की लंथुम थिजिनगदबनी हाइबा खोलाउदा सीपीआई मणिपुर स्टेट काउंसिल ना वकत मिफम चथखरे ngasi बीटी रोड ता लेबा पार्टी सिगी ऑफिस ता पांगथोकिबा वकत मिफम अदुदा सरु याखिबा सीपीआई मणिपुर स्टेट यूनिट के फॉर्मर सेक्रेटरी एल स्वतिन कुमार ना पालिबा लेंगा असिना हंदक पुथोकलिबा बजेट असिदा मिचम मियामदा खरा हेना कानगदबा पोरम नत्रगा ममी मचेत अमा फावबा तादे हाइकी लोइनना अथुबा मतमदा जॉइंट पार्लियामेंट्री कमिटी जेपीसी सेमदुना थिगत हल्लो हाइना दाबी तौकी महाकना मखा तारदुना मिचम मियामगी याइफा थौरांग मचा अमा फावबा यावदबा बजेट असिगी मायोक्ता सीपीआई ना लेबाक सेनबा थुंगना वाकनिफम असि चथगनी मियामगी लंथुम कन्नबगी अमसुंग सोथौरबा मियामबु मिमाननबा थाक्ता चिंखनबा चंगसिलेबा खोंजंग सिदा लेबाक मियामना सरु याबिनबसु महाकना अपील तौकी मियोय खुजोम खके तरेस्ता अदुबा बजेट ने मरमदुना मसी बाय कांग्रेस पार्टी ना लेबाक सिंगमा तुंग सुंग सिगे धरना से तौरी बनी लोइनना अखोगी प्राइवेटाइजेशन की खोंगता यांग संचली बतौचिन से मसी बपू से नरेंद्र मोदी लेंगा असिना और चार सेंजाव पाइ अदानी का लोइन सिनरपा सिन मरम वरकादा मसी दी लेपा सिगे मिया कोनमना अदु वेलक्तबदगी पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमिटी में सिनरगा नत्रगना सुप्रीम कोर्ट मा फारगा विचार तौनबु यापल सकन सिगेबा मनुगु मरिना बकोय धरना लाइरबा लोंमी सिंगदा जीएसटी थिहल्लिबा से अथुबा मतमदा लौथोक्तुना लाइरबा लोंमी सिंगबो हिंगहनबियु हाइना ngasi चीफ मिनिस्टर गी बंगलोरा मणिपुर प्रांत की भारतीय किसान संघ की मियो सिंगना चतुना मेमोरेंडम बिसिंक्रे हाइना प्राण सिगी जनरल सेक्रेटरी खाइदेम धाराना ngasi मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोकपा पावगी मिफम अमदा फोंदोखरे महांगना मखादाना हाई लौमी सिंग असी पोथोक पुथोकपा प्रोड्यूसर नि हाइदुनसु कंपनी सिंगदा लैरिबा आईटीजी अमदी आईटीसी सिस्टम असी लौमी सिंगददी लैते मरम असिना लौमी सिंगदा पोथोक पुथोकलबसु लमदम सिगी इनकम दा हेंकट हनबा ngamde करिगुंबा लौमी सिंगदा लैरिबा जीएसटी असी लौथोकपा अमदी कंपनी की सिस्टम लैरिबा आईटीजी अमदी आईटीसी असी लौमी सिंगदा लैहनबा मतमदा लमदम सिगी सेंतुंगी लमदा हेना फबा ओइरकनी हाइना महाकना मखाताखी अजन क्वाइदि मरु ओरिदि ग्रेनोदा अखोगी लौमी सि प्रोड्यूसर नि हाइरे पोट पुथोइबा कांगबु सिंगिना प्रोड्यूसर सिंगिना कंपनी की लेवल ददी मखोइना अखोगी कनोसी ITC ID input tax credit हाइबगी सिस्टम हम मोइदे सलाई देबा अदुगी सिस्टम दो अखोइ लोंमी ददी प्रोड्यूसर ओइबसु सलाई बिद्रेबा मरमदि केरोदा इनपुट लोक्सन बसिंसे मसी डाउन GST अदुगा नसागी आउटपुटना हाई GST दु पीबा ngamnaba अदुगा इनपुट सिना डाउन GST लोबा अदुगी सिस्टम जी एग्रीकल्चर बे अप्लाई तो बिद्रेबा
Manipur da hanbo ina film making gi process ta yamna maru oiba audio recording amadi sound design gi matang da mamang thagi tang kuntare ta gi hauduna chatharakpa workshop solution create Department of Art and Culture Government of Manipur gi makhada laidiba Manipur State Film and Television Institute MSFTI na Palace Gate ta laiba MSFTI gi classroom theater da chatharakpa workshop asida Department of Audiography and Sound Engineering Dr. Bhupen Hazarika, Regional Government Film and Television Institute, Guwahati gi Head of Department Farooq Iqbal Amadi, Chungkham Imo, Lecturer Department of Audiography and Sound Engineering, Dr. Bhupen Hazarika, Regional Government Film and Television Institute, Guwahati na resource person sing oina saruyaki. Workshop program adu MSFTI gi Director Birendra Salam gi mideng makhada Ronel Hawam na workshop coordinator oina pangthokibani. Workshop program asiga mari lainana MSFTI gi Director Birendra Salam na haikibada film making gi process ta audio record si yamna maru oiba amadi khangdaba yadaba maramna workshop program asi sinjakibani. Manipur da ngasi buthokna riba film sing asi ayambana audio gi saruk asi mapalam gi film singa changdamnabada sothana lairi hiramasida makatana sound gi matangda hena kupthana nainaba workshop program yauna tungan ba film appreciation course cinematography lighting amadi editing yauna mathang workshop program sing pangthoknaba semsare haiki. Imphal tamai lambi gi khwaidagi samba lambi ama oina chatnariba lambi gi thonglan atongba amadi ti waichung khul ani samnanaba irang turel mathakta chahi ahungi mamangdagi saba hauramlaga ngasi fawba loisindana lairiba thong ase athuba matamda loisinbinaba liangmai naga council eastern zone na lengaki pukning chingsilakli. Hiramasiga mari lainana liangmai naga council eastern zone gi general secretary Dinpi Marian Maina state asegi khwaidagi ariba state highway singi manung chaliba Imphal tamai lambi asi lengaki maikaidagi matam kayagi mamangdagi sembiraktaba asina maram oidaga ngasidi miyamgi chathok chasinda asuki matik khudong chahandre maruaina lambi asegi mafam kayada komjau kaya leibana gari thauba amadi atongba singda awaba kaya leire loinana lambi ase nong chuba matamda leikhom thokle aduga atai matamda ufulna mi chatpa ngamnadre loinana lambi ase chatpagi khwaidagi samba lambi asegi manungda leiriba thonglan atongba amadi ti waichong khul ani ase samnariba irang turel mathakta chahi ahongi mamangda saba hauramlaga machi lengdana leiriba thong ase handaki working session asida sembalo shinaba thabak suba hobiro karigumba thong ase nongju tha laktringai mamangda sembalo haudrabadi turel gi imai hek wangkhalakpaga khul ani asisu phaunaba yadabana maram oiraga Imphal tamai chatpa miyamsu lambi asida chatpa yararoi maram asina lambi asida chatliba miyamna thengnariba khudong chadaba kaya asigi yenglaga lengaki mari leinaba singna Imphal tamai road asibu nauna semjinbinaba amadi thong asibu semba losinbiyu phongdorakli. Adubu asigi jaga sida huji akhoi miyam population si yamdarbada mi 20-30,000 di laibni asigi lambi si tamelong phawro chatpa lambi amani maram maduna lambi si thong lambi si phatabgi maramna nongju pantha dadi singi chawl apukandadi ana ek thokpukanda doctor hospital afam chana chatpa ngamdabagi mayoknaba khudong thibasi kya thokna khrabani maram aduna paliba lenga asina sigi jaga sibu sigi thong sari basibu tawiriba contractor masapmangsu isagi lamne isagi property ni haba Thabak chatmin nakhraga sina lairamlaba kwakaithel lamdongdagi akoizam nonganba misi ase yamna chingnaningai oi hairaduna ngasi misi asegi matangda JSC amasemduna mahaka chatminakhiba thokchom Sonia fadiba fawba asibak chang loroi haina JSC na warep lokre ngasi kwakaithel awang konjeng lekai community hall da misi asega mari lainana miyamgi mifam ama pangthoklaba matung semkhiba JSC asegi convener thongnawjam asalatana permission da phungdokhibada
ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯍꯧ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯑꯃ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯛꯇꯣꯝ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯄꯨꯡ 24 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯒꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ JACꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ पुलिस डिपार्टमेंट की माइकईदा हाइतारे अथुब मतमदा थिदोकपीदना लला लंजिनजे खंजरगा अखोई JAC माइकईदगी अखोई ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दा इखुलोना हाइदि मीडिया की माइकईदगी अखोइना नोलुकचबगा लोइदना मतेंग असे लौजरे हारगा अथुब मतमदा लंगला लंजिनजे थिदोकपियो हाइबे वाफबजे तमजबगा लोइनना अखोइगी हाइरिबा इमुंग असिदा सरकार की चानबा करी लेबगे हाइबदो साइटगी दिंजंग बिरगा तौबा याबा थबक अदगी सीमा हाइबा पिनबियु हाइबा वाफम द लमदम असेगी वेटलैंड अमदी पेडीलैंड सिंगदा आइना यादबा मवोंगदा लम खोपचिनबा नत्रगा लेबाक पोथोक्तुना लमदम असेगी पोथोक हंथननबा होनरिबसिंग असि यंगसिंदुना अथिंगबा कया थमख्रबसु थवाल डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा लांगथेगी लौफम अमदा फुट मरीगी चांगदा लेबाक पोथोक्तुना लैरंबा थेंगनरे मरम असेना कल्टिवेशन ऑफ पेडीलैंड एंड वेटलैंड 8 की मायोक्ता लैबा खुदिंगमक लेंगा असना लीगल एक्शन लौखफम थोई हाइना लौसालगी प्रेसिडेंट मुतुम चुरामनी नंगसी मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोपा पाउगी मिफम अमदा फोंदोखरे पाउगी मिफम अदुदा महाकना मखाताना हाइ थौबाल डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चन्ना लैबा लांगथेलगी लौफम अमदा फुट मरीगी चांग लैबा कोथोक्तुना लैरंबदै लौसालगी मियोइसिंगना मफमदुदा चत्तुना ममांगदा अथिंगबा थंबा लैख्रबनी अथिंगबा पीरंबदगी मतम खरा लेपलुरबा मतुंग नहोंगना हौखिबा फेब्रुवारी तांग 13 दा अमुक गाड़ी चंगदुना लेबाक कोटपा हौरंबनी मसिगी मतांगदा लौसागी मियोसिंगना चतुना हाइरिबा मतमदा थौबाल डिस्ट्रिक्ट की एग्रीकल्चर ऑफिसरना अयाबा पीबदगी थबक मखा चथबनी हाइबा वफम थमलकी अदुबु ऑफिसरना अयाबा पीरकपगी चे पुथुरओ हाइना हाइरुबा मतमदा यारखिदे हाइरी चार्ज फंक्शनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ना ngasi लाना पता साजलबगुंबा लाना मियोंद लम पिथोबगुंबा अदुगा कना कना गुंबसिंगना आईएनसी माना तौनिंगद तौबन याबै मोंगदा हेक्ता मागी अथॉरिटी सुनतना अथॉरिटी सारगा तौरबि मीसिंगदो मदु लीगल पनिशमेंट पीबदुमाइना इफ एग्री ऑफिसर दुना हाइबा फमदुदगी मोहन लेबा को थोक जाय हाइबगी अया पिरम बताबा अदु होइतार मागी थक्तसु स्टेट गवर्नमेंट ना मरोइना ऑनरेबल सीएम ना मसी मियें चंबीरका माइन तक्ते मसी सुचो छोइदना लीगल मनी ओदा थबसे पाइकट बेकनी हाइबगी कोइ थाजबदु थमजगे लमदम असिदा लैरिबा मियामदा मतौ करमना बैंक का अफबा मरी थमदुना सेनमिटलोंदा अहोंबा पुरकनबगी पांदमदा यूनाइटेड कमर्शियल बैंक यूकोना सिंधुना क्रेडिट आउटरीच प्रोग्राम अमंगसी मोइरांगदा लैबा INA मेमोरियल हॉल दा पांगथोखरे ngasi थौरम अदुदा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इम्फाल की DGM तोंखोपाउ लुंगदिम यूको बैंक हेड ऑफिस की जनरल मैनेजर मनीष कुमार यूको बैंक अगरतला जोन की जोनल मैनेजर राजू दास डिप्यूटी डायरेक्टर इंस्टीट्यूशनल फाइनेंस गवर्नमेंट मणिपुर अमसुंग LGM बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट L इबोचौबा सिंगाना मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुक याखी थौरम की सरुक अमा ओइना मणिपुर की तोंगान तोंगान मफमदा लैरिबा यूको ब्रांच सिंगी मखादा लैबा बेनिफिशियरी 63 लोन सेक्शन ऑर्डर सिंगसु खुसिनखिबगा लोइनना यूकोना फाइनेंस तौबा SHG सिंगी स्टॉल सिंगसु हांगदुना सेल्फ हेल्प ग्रुप सिंगना पुथोकपा पोथोक सिंग मियामदा उतखिबा अदुदा अथोइबा मिथुंगलेन सिंगना कोइना चतुना यंगसिनखि थौरम अदुदा वांगांगलोइ सिंगना हाइ मियामना लैरिबा बैंक न चिंगबा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट गवर्नमेंट पीबा लोन करमना लौगनी निंथीना सिंगदोकलबा मतुंगदा तुंगदा लाकपा कानबसिंगी मरमदा वफम कयासु फोंदोकनखि
IIT Bombay ki chahi taranipan suraba mahiroi ama pawaida leiba institute adugi campus da leiba hostel gi tare suba mathonda gi chungthaduna sikre suicide note su leiramdi haidi police na case ama register tawkre mahiroi kanglup aman haibagi matung ina laikhidraba mahiroi aduda miyoi kharana torture tawramba yai haiki campus aduda leiriba schedule caste mahiroi singbu tathi tawoina tawi BTech tamliba mahiroi laikhidraba Darshan Solanki Ahmedabad tagini mahiroi aduna aduk sathi kraba step lokhibanu haibagi maramda Powai police na kana thigatli Ambedkar Periyar Phule Study Circle IIT Bombay na awaba phongdokpagi warol da haikibada chahi taranipan suraba dalit mahiroi Darshan Solanki leikhidabada awaba phongdokli mahak tha ahumgi mamangda BTech tamnanaba IIT asida lakhibani first year students po anti reservation gi yengda tathi tawoina tobi haina atopa awaba phongdokpagi cherol da haiki campus aduda leiriba SC ST mahiroi singbo karem kathaina bi senior mahiroi singna tathi tawoina tobi faculty sing amasung employees sing faubana su lagnabi hairi sanabagi pau District Sports Association Kakching gi makhada Sena Athletes Organization Sau Kakching na sinduna ngarangdagi Kakching Khunjampat ground da chatharakhiba 18 Sena Cup 2023 gi ngasi sanakiba match ta IFA Iringbana JA Kakching bu panjal ahum suno da thoikre IFA Iringban gi panjal singdu jersey number 11 Y Tondon bana match ki minute 13 jersey number 6 M Risikant na minute 34 amadi jersey number 10 TH Avinash na match loibagi minute homputaraga hapa minute ani chatpada chankhibani Sora Football Union SFU Sora na sinduna Sora da chathariba third SFU Cup 2023 gi ngasi sanakiba match anigi ahanba ground da LYC Kairauna UDO Sangayum Fambu Pandal Taret amada thoiki aduga anishuba ground gi match tana CPC Lamdingna Langmaidon FC bu Panjal Mari amada maithiba pikre All Jiribam Sports Association Azana Sinduna Mamang Thagi Kuntradagi Haudana Jiribam Higher Secondary School gi Sanabungda Jathariba Kumapan Suba KC Malik Memorial Invitation Football Tournament 2022-23 gi ngasi sanakiba match ta Sunrise na Landroll FC bu goal ahum sunoda maithiba pikre Aroibada Maroiba pa muhana pizari Lupa karo chabagi senfam startup scheme gi taduna leiriba ase kanaba lobiduna senthok lambi leina ba hotna minasi haina Chief Minister N Birena phungdokre Gautam Adani gi lanthum thizin gadabani haiba kholau lauduna CPI Manipur State Council wakan fam chathakre Film making gi matangna chatharakiba workshop loisinkhre Loinana IIT Bombay gi chahita nipan suraba mahiroi ama hostel mathol taret subadagi chongthaduna sikre ngasigi damakta di PAODAM matang sida loijare miyeng tabiri basingbo amukana krumjari